ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa haddatsani Harmalah bin Yahya akhbarana Ibnu Wahb bin akhbarana Yunus an Ibnu Syihab anna Amr bin Abi Sufyan bin Asib bin Jari at-Taqafi akhbaru anna Abu Rasul bil akhbar inna nabiyya wa qala likulli nabiyyin da'watun yatuha. Kabeh nabi di donga sing wis dinggo fa ana uridu insyaallah akhtabi ayin nyimpen ingsun dakwati syafaatan di umat yaumil qiyamah. Qala Ka'bun li Abi Hurairah anta samita hadza min Rasulillah qala Abu Hurairah na'am. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Qurab wallahu li Abi Qurab qala haddatsana Abu Muawiyah anil A'mash an Abi Shalih an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyyin iku tetep kudu saben-saben nabi dakwatun te ana donga mustajabatun kang den sembadani pangeran. Tapi fata ajala mongko kesusu sapa kulo nabiyin saben-saben nabi dakwat tau ing dongane saben-saben nabiyin. Wa ini lan sak temen ingsun ikhtabatu nyimpen ingsun dakwate ing donga ingsun syafaatan kron nyafaatil ummati maring umat ingsun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Faya mongko ti syafaat kuna ilatun niku mesti menyentuh utawa mekenani utawa merkoleh mekenani gitu cara Jawa mekenani tapi apa gitu. Faya mongko ti syafaat kuna ilatun niku iso diperkoleh didapatkan insyaallah sapa sing mendapatkan man sapa wong mata kang mati sapa man teman ing wong mata kang mati sapa man mati sing umat ingsun. La isyriku kang ora musyrikna sapa man billahi lan Allah sean ing barang babar pisan kok. Bon ini kula bolak-balik matur termasuk hadis sahih sing diyakini jumhurul muslimin satu Bukhari nomor kali napa Muslim. Dan ini hadis Muslim. Kata Nabi kabeh nabi di jatah donga mustajab. Kabeh wis dinggo. Nak jatahku mustajab ora sanggup dari Nabi. Tapi njuk kompensasi pangeran iku dikompensasekno dadi hak syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini luar biasa gitu. Terus Nabi saking cintanya pada umatnya karena beliau sadar tidak semua umatnya ditunggui. Yang ditunggui beliau kan hanya angkatan apa sahabat. Angkatan kita kan tidak ditunggui. Dan sebagian besar mlebune swarga potongane butuh napa? Siapa? Nah, kula boten butuh. Mergo saking Kanjeng Nabi. Ngel-ngel napa? Itu luar biasa. Jadi gampangane ngeten. Nabi Musa niku ngadepi Firaun wis grogi sampai kepengin di tongkat mukjizat. Jadi turuti pengiran, tapi dia entek jatah keramat entek. Mergo yo pertunjukan tongkat napa? Mukjizat. Jadi ini jadi Harry and Potter. Jadi ini sebagai seksi mergo di tongkat napa? Nabi Nuh ki ngoten. Jatah donga mustajabe wis lega dene dendam mek kaume. Digonekano angin napa? Topan. Nabi Isa ya wis lega. Umumnya kaumnya di mukjizat, duwe kelebihan masalah kedokteran. Dia ini duwe spektakuler. Umumnya nggak ngobati wong loro. Dia ini orang terima. Tengis mata itu apa? Jurip. Akhirnya nabi-nabi ini menjadi luar biasa ketika mereka hidup. Mereka terkenal di donga mandi. Padahal Nabi Muhammad perang Uhud diwantem ya rempal. Untune itu woplok. Wis pokoke salah. Intine Nabi Muhammad apa? Salah. Umatnya ora trimo. Ya Rasulullah jenengan donga. Aku dijajah donga mandi, tapi sebenarnya aku nyafaati umatku ning dina napa? Malane sampean-sampean sing dungane ra mandi, anggap mawon niru Nabi napa? Paham. Jadi, malane kula termasuk ulama sing jarang donga. Malane kula nggih lara kabeh uripe ora tau donga. Tapi niku tak nggih nyapati awak kula piyambak. Kula niku hafal Quran, dari tiang-tiang wong hafal Quran iso nyapati wong wono. Nggih kata tiang sing ora ngajar. Gus, jenengan kula syafaati. Kak, tak awakku dhewe. Jadi nak nakal kula niku misale kula dijatah nakal wong sitok jatah mlebu neraka. Tak syafaati dhewe kan cek 7. Nak nakal kula dobel loro, berarti cek 6. Nak nakal kula dobel 3 cek napa? 5. Jadi mulane kula pede. Kalau sampe nak mati ora ngelok kok Mustofa pede kula. Mergo dijatah nyapati wong 8 tak gawe awakku napa? Kabeh. Bojo kula niku keluarga kita, pas rabi kula tak ngapal Al-Qur'an, sak niki pun apa. Men anak kula tak ngapal dhewe lho apa. Dhewe nak nakale dobel 8. Terus napa? Cek mlebu swarga. Nah, sampean wis angel. Lah iku bisa syafaate Kanjeng. Lah Kanjeng Nabi demi iso nyafaati itu nganti beliau satu-satunya nabi sing ra tau dipertunjukkan mukjizat. Perang yo keyo, jamu bojone yo wedi. Paham ya? Nak kelaparan yo lapar tenan. Nganti 3 dina wetenge diganjel barang. Mergo mok kepengin jatah dongane digo sok ben. Dina napa? Itu luar biasanya Nabi Muhammad. Mulanya terus juga adalah kata sambutan. Sholawat, salam kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tegur-tegur syafaat teng dinten napa? Ya.
Walhasil terus dimanfaatno umat iku sithik-sithik ngenteni napa? Ya itu memang hadis sahih. Tapi saya sependapat dengan banyak ulama yang mengatakan nek iso mlebu swarga uga butuh syafaatena. Kok ngel-ngelo sinten? Kanjeng Nabi jeung tentang gambaran orang-orang mahsyar iku kabeh nabi wis mlebu swarga kabeh kare Nabi Muhammad. Ku golek umate. Pertama sing nure mau kelap-kelip, golekane ra kecekel-kecekel. Nure mau napa? Kelap-kelip. Ngel-ngelo sinten ben. Terus ketemu Nabi Sulaiman lho cerita. Sulaiman, jenengan orang mlebu swarga padahal jenengan yo orang putuh nyafaati umat. Dunyaku kagian rembar itu. Jadi Sulaiman itu nabi sing terlampun di swarga. Ku saking akeh itu yo malaikat gitu ora barbar. Lah dekne dilerekno napa? Dilerekno. Mergo dunya iku halalu hisab wa haramuha iqab. Nak halal tetep dihisab, nak haram napa di siksa. Lah berhubung kakean ora barbar. Dadi umate jom di swarga kire-kire kok rugen banget. Mergo ora ono sing dihi. Apa seperti mripat kok. Sulaiman iku nabi ra tau dosa, tapi jare swarga padahal dunyane Nabi Sulaiman halal kabeh. Tapi berhubung tetap diaudit niku ora berkah. Ya, misalnya bojo iku 1000 gak kuatir. Gelange kondi, antine kok kondi. Urung masake wedake, urung angin. Ngisap angin piye? Angin yo dunyane sinten? Sulaiman. Kuwabe dunyane dene. Lan Nabi Sulaiman gedhe. Aduh aku dhisik kiri. Ben cepet mlebu napa? Ya akhirnya Nabi Muhammad dan Nabi Sulaiman terlambat. Cuma Nabi Muhammad lebih sosial karena golek umatnya yang bidul-bidul niku. Nah, Nabi Sulaiman karena auditnya belum napa selesai. Lho niku tenan nonton hadis. Jadi Sulaiman akhirul anbiya dukulan fil jannah. Mergo dunyane napa? Kakean. Tinggi. Mulane wonten kiai-kiai nak sugih disiasati. Iku ora anak mati sugih, Gus. Aku mati ku kere. Lah nek kiai-kiai sing rondok ngakali pangeran ngene, ndekne sugih. Marah tuh rakyat sugih. Urung mate dunya diibano. Jadi mata papiron. Ya ono diakali tadi. Mulane kena pengen mati pikir mau tetep sugih pe mate dunya diibano ning anak. Jadi tetap mati dalam keadaan miskin. Ya. Ini pengira diakali. Ya ono. Iku ya ilmu. Dan pengiran yang nerima konsep ilmiah itu napa? Mana cerita-cerita kewalian Mbah Khalil Bangkalan itu. Nah, ana mati bareng-bareng. Mudine nekani sitok-sitok kan kesuwen. Iki cerita kewalian, iki percaya kena ora yang kena, percuma cerita ngono iku sing cerita ya ora tanggung jawab. Pokoke gue rame-rame napa? Kalau ini maca selawat mati siam, wonten kiai niku untuk ijazah mati siam. Dal kiai ngalim di pondok. Tapi dia nelpon gua, Gus punten nek kok isi maknane Gus jenengan. Nah kula di makna tapi ra paham Gus sampe ijazah. Lewat telepon mau. Kula tak sowan. Sowan moh mari gak aku ana tamu paling ra seneng aku jujur ra. Ya mun lewat telepon mau malah enak lho rasa gula. Selamat napa? Masih. Walhasil si Mbah Khalil lu cerita. Enggak berhubung jenazah akeh. Ya dong yo aku kesusu ape nalkini roket wong Mustafa aku kesusu ya sing ngomong kok rombongane Mbah Khalil lek sampai malaikat maruf buka menabuka ngentosi ketua rombongan. Bidane rukin yo kan yo pokoke sampai malaikat muni ngenteni ketua rombongan. Wae. Sing nunggoni kan bingung, maksudnya piye? Maksudnya apa? Itu memang dalam sebagian ilmu hakikat itu dijelaskan begitu. Dan sampean sekali-kali ngerti ilmu hakikat. Kenapa istilah ummati Rasulillah begitu populer? Umatnya Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nama Muhammad ini benar-benar populer. Di langit ya populer, di alam kubur ya populer, di akhirat ya populer. Kemana jeneng Nabi cara Indonesia misalnya ke SBY terkenal sekali. Mandi. Mana si kiai itu di pondok tamong. Sok ben kena mata. Iku ora nganggo status kiai pondok Aliza ku ora terkenal Aliza, paham? Kowe ngaku pondok sarang, pondok Krapyak, pondok Lirboyo, Gontor ora roh malaikat ora roh pondok-pondok ora roh. Ora terdaftar. Sing terdaftar ning kono mau umate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kena ngertak malaikat. Timbang muni NU Muhammadiyah pondok iki ada muni kula umate Kanjeng Nabi Muhammad. Ketua. Jadi itu iso intimidasi malaikat. Berarti kenapa? Nah ini kan sholawat masisiyah ngoten niku. Sehingga sholawat masisiyah itu dipakai banyak ulama karena Allahumma al-fikni binasabi wa haqqini bihasabi. Ya Allah, identitas saya ini lebur semua kecuali satu identitas. Yaitu aku intisab ning Muhammad sallallahu alaihi
Karena intisab itulah bisa intimidasi malaikat. Lalu kita nanti ilmu hakikat. Makanya al-hikni bi hasabi wa hakikni al-hikni bi nasabi wa al-hikni bi hasabi. Sebenarnya orang wong malaikat itu tidak tahu istilah-istilah yang kita ciptakan di dunia. Kita termasuk kelompok pondok besar, organisasi besar, partai besar. Orang wedi malaikat. Malaikat wedine mbek Nabi Muhammad. Dia sebenarnya takoi. Galane sapa Nabi Muhammad. Tak takok ini ngenteni ketuaku. Jadi kita nanti mulusan, hati-hati mulusan. Ngenteni ketuaku. Paham ya apa? Ngenteni ketuaku. Jadi kon ngadepi sapa? Jadi tenang, zaman ngantil kena ora kena. Ini cerita ilmu hakikat. Nara paham berarti orang untuk hakikat kan. Gampang itu. Ilmu hakikat itu paling enak. Sing ora sing buantah semangat mergo dari gak ilmiah. Sing rasa duwe, dasar kowe ra ilmiah ora roh. Dadi ilmu hakikat ngoten. Jadi Nabi Muhammad memang begitu populer di langit dan apa? Di bumi. Memang populer sekali. Saya ini merasakan. Nah, sampean mungkin tidak semerasakan saya. Manjen sampean culun ya wong wis ora tau ngaji tenanan. Wis pokoke ngaji beda eling ngoten mawon. Memang Nabi Muhammad itu luar biasa. Beliau itu sangat populer di alam langit dan di alam bumi. Sehingga dalam kitab-kitab dijelaskan ketika Nabi Adam mengalami kesalahan di surga, niku trauma betul. Karena Nabi Adam tahu Tuhan, tahu kekuasaan Tuhan, kemudian dia menyalahi Tuhan. Trauma betul. Barang ketika pada puncaknya trauma itu, mau diusir ke surga, dia ini sempat ngintip, melakukan yang swarga, di aras itu ditulis, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus dia bilang sama Allah, ya Allah, bihaqi Muhammadin ighfirli. Saya tawasul bihaqi Muhammad ighfirli. Dari pangeran, kamu kok tahu bahwa Muhammad itu kata kunci untuk saya maafkan? Ya tidak mungkin ya Allah, makhluk yang kau tulis bersandingan dengan namamu, nak boten orang yang paling kau cintai. Dari pangeran, bihaqi Muhammadin, karena kamu menyebut nama kekasih saya, maka kamu saya maafkan. Jadi Kanjeng Nabi populer sekali. Mulanya kata kitab-kitab ini, sebetulnya desain Muhammad itu lebih dulu ketimbang desain alam raya ini. Yang disebut laulaka masolakul aflak. Andai kan tidak demi kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya ini. Ya sudah begitu. Sehingga populer sekali. Nah, kepopuler inilah yang ketika nanti kita ditanya, kowe sapa Mustafa kowe Rugen, kowe rasa jawab pondok, rasa jawab organisasi. Paham? Jawab ae kula umate Kanjeng Nabi. Selama ini kowe muni ngono kan ora karepe. Saiki tak warai, iku nggo ngintimidasi malaikat. Jadi mboten ajaran sesat ini tenang. Artinya MUI tidak akan memfatwakan ini sesat. Mungkin tadi MUI mbak kula. Mboten itu memang betul itu. Jadi saya dulu itu ya ngiranya itu rutinitas saja. Ternyata enggak. Kula ini juga di kiai kan ya sering nyolati jenazah. Bae kula ngaten lah, mbok cara wong akeh, mbok modern, mbok ngawur, tapi nak salat jenazah bisa kula rata-rata sing imami kula. Pokoke keluargane mantep nak imami kula. Lah mudine jejer kula. Tak warai mudine. Mbah, kena nalkin mayit, itu tak warai. Iya gitu. Ya pokoke malaikat iki pokoke diintimidasi mbek nama-nama besar. Kok ning dunya ono wong kan mudine presiden, Pak Nak. Penane Gus tenan. Lha kok bapakmu sapa jenenge? Kudori. Ya Rogen bin Kudori. Ora mandi, ora kanggo meneng akhirat. Kok ben iku? Lho mungkin ternyata ulama dhisik ku pinter, nak ditakoki. Pengiranan sapa kan Allah. Wa man nabiyyu ka Muhammad kan isih normal kabeh. Tapi wa man abuka kon jawab sapa? Ibrahim kan. Mergo malaikat ora wedi Pak Kudori. Kan, lha iku mesti tak kadane seneng. Wah yo kulo riyen dijangkal. Kulo riyen iku ya amen protes nurani kula. Ora bodoni malaikat, wong bapake Karmen kok kon jawab napa? Ibrahim. Karena tak terang wah protes. Jadi kowe ora usah kuwatir, waktu sing kene kabeh kan jarang sing anak kiai iki ora usah kuwatir. Bapak ora kanggo kabeh. Sok ben ning gone waram kubur kon jawab abuka kon jawab pinten? Ibrahim. Paham ya? Ibrahim keren. Bapaknya Nabi Muhammad, bapaknya sapa? Jadi gua agak man Nabi Muhammad, bapak Ibrahim. Wah, minder balik. Muhammad wis sampai populer kombinasi mek nama sinten? Ibrahim. Mane kula sakniki sadar betapa pentingnya nama-nama sakral itu di alam langit. Ternyata itu udah guyonan.
Man abuka dijawab Ibrahim itu saya sekarang sadar. Angen-angen laupo malaikat ning langit kenal bapak ambam kan ndak urgen. Dikenali pancen mau Nabi Muhammad Ibrahim orang-orang sing para pangeran. Karena malaikat aras ngerti ini kan nama-nama sing ditulis ning aras kan enggak kebayang rugen ditulis ning kono. Sehingga mereka takutnya be nama-nama itu. Mulane dikon jawab man abuka kan jawab sinten? Berarti ra bodoh niku cocok lho. Ya ora bodoh. Keluar yen nggih cilik. Iya, nak ditakoki malaikat bapak sapa? Jawab bae bapakku. Nomor kita kan sami, bapak jawabane pinten? Ibrahim tuh. Wah, cocok. Ya bodoh ni matal tapi cocok. Mengkaruan bapak itu dori kok jawab pinten? Ya itu memang sekarang nih, semenjak saya tambah tua, terus tambah ngerti alam langit. Memang harus. Sekarang saya sadar. Nanti kalau kode tunggu juga. Kalau nak mati rasa kholi, rasa tadi. Nak nong teko ben ngono dungo-dungo dia nak nangisi nabi pede ya lah. Nah aku wis ning swarga. Mergo nak umate nabi intimidasi malaikat. Mergo disebut Muhammad wis grogi. Pemene ben status ku. Jeneng sapa? Abdullah. Umate sapa? Muhammad, bapak sapa Ibrahim. Allah. Artinya begini ya. Orang-orang yang kenal langit, ternyata kata Abdullah itu kata kunci betul. Kaulane Allah. Itu ketika disebut Allah malaikat itu gentar betul. Karena Allah adalah zat yang paling ditakuti di langit dan bumi. Salahnya kita sendiri menyebut Allah itu biasa saja. Andai kan kita jadi orang baik yang menyampaikan, yang sampai ke ilmu hakikat, itu pasti idza dzikirallah wajilat qulub. Sebab itu, ini cerita ilmiah. Kenapa Muhammad yang dikatakan akramul khalqi? Kenapa Muhammad yang disebut sayyidul awalin wal akhirin? Oleh Quran hanya disebut subhanalladzi asra bi abdi. Karena status abdu adalah status tertinggi. Karena intisab sama zat paling dijaya di alam raya ini ning dunya ning akhirat. Jadi sakjane muni abdu itu keren banget. Keren apa? Dibangga muni profesor, muni doktor, muni alalim alalama wis gak keren banget. Keren muni apa? Abdu. Karena kue intisab zat paling ditakuti. Jadi kemarin dia ngomong ini, misalnya dia sebentar ke malaikat. Hei, gue ngamal apa? Aku ini dikirim oleh Allah, lebih macam-macam. Kemati sehingga takdir kan apa? Allah. Urusanku biar apa? Allah. Itu begitu tenan malaikat. Cuma beda nyali orang ketemu malaikat aneh. Dan biar sampean tahu ya, betapa ulama hakikat itu lebih dulu ketimbang kita. Jadi kata Abdullah itu memang luar biasa. Jika ketika Nabi Isa ditanya ini Abdullah, ataniyal kitab wa ja'alani napa? Nabi. Itu semua nabi itu kalau ditanya pakai nama hakiki. Ini Abdullah. Padahal Nabi Isa namanya kan tidak Abdullah kan? Nabi Musa namanya juga tidak napa? Abdullah. Tapi mereka mengatakan Abdullah penuh kesadaran. Ini Abdullah. Mengenai kalau saat ini kita tambah rata nyesal. Keliru-keliru lah, betul nanti nyesal. Iya wae kalau ini napa? Abdullah. Lu coba ya. Pakai kias saja, pakai analogi saja. Orang di dunia saja bilang utusannya SBC. Atau utusannya Kiai Sopo yang terkenal. Biasanya didel umatnya kira jelas-jelas. Ini kue uang wedi. Uang muridnya Habib Sopo. Uang tersanat mutasil kok mursid Sopo. Podo jelasnya uang wedi. Apalagi ini intisab sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Abdullah. Saya ini Abdullah. Sebab itu tenggene Quran, ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. Kowe iku mlebu ning status ibadi. Nggih, fadkhuli fi ibadi. Allah itu tidak menyuruh kamu jadi orang top. Fadkhuli fi ibadi. Urutannya masuk dulu pada status kamu sebagai hamba saya. Kowe nek mlebu status sebagai hambaku lagi fadkhuli jannah. Jadi kata Abdullah itu memang luar biasa, kata kunci betul. Untuk naklukkan para malaikat sing ganas-ganas iku wis napa? Mulane mudin iki terusno, iki cerita mulang mudin. Mulane mudin terusno. Idza atakal malakani fala yurhibaka wala yujaka. Kowe aja kaget, aja dredeg. Terusane piye? Fa innahuma khalqun min khalqillah. Intinya malaikat juga diintimidasi yang sama. Kowe nak teko malaikat sing raine piye wae ora usah kaget, ora dredeg. Iki yo gletek padha mek kowe, padha-padha makhluke Allah. Jadi nak malaikat kok kono grogi. Kamu malaikat sama dengan saya dong, sama-sama hamba Allah. Sajane modern iku pinter, rezektine pinter. Cara paham lo jos, paham. Lendak sebetulnya kan kata-katanya sudah benar kan? Kamu jangan kaget, jangan gentar. Mergo dua malaikat yo khalqun min khalqillah. Padha-padha makhluk.
Jadi sebenarnya mati musyawarah ketemu malaikat. Gimana? Jagungan. Foto-foto makhluk Lu boten guyon, ini sih ilmu kelas tinggi, Pak. Enggak apa-apa. Aku wani, kok bayangno lah wani. Boten sombong, ini menikmati status Abdullah, ini boten sombong. Lho iki warane mudun, iku sanate mutasil. Waran ngoten niku sanate ulama-ulama iki. Ternyata kita tidak boleh kaget. Kowe ora usah wedi malaikat loro iku. Iku ya kawulane Allah, iku ya makhluke. Berarti nama Allah memang dihormati betul. Begitu juga nak makhluk nama Muhammad, nama Ibrahim. Jika kita nanti tidak pakai status kode-kode itu pakai baik. Nah ini pentingnya min umat Muhammad. Kita harus bangga sebagai umat Muhammad. Karena identitas itulah yang dikenal di alam langit dan sampai ke akhirat. Itu men takoi hen. Wis apa? Ruhin. Bin Nabi Ibrahim umat sapa? Nabi sapa? Muhammad. Aman. Wani ta ora. Kudu wani, napa? Aman yang bisa kitab-kitab sufi itu Imam Malik di murid paling takai malaikat marbuka waman nabiuka. Imam Malik gak terima separani malaikat. Misluhu yus'al. Kowe kok ngenyek, wong alim ngono kok takoki marbuka waman apa? Kok takok faron ta apa? Ada kan takok hukum sing jelimet-jelimet. Nah, cerita kitab-kitab malah aneh. Bareng Imam Sibawi ahli lughat, dene kana pakar grammar, marab buka asik malaikat. Iku mane istifham apa mausul. Malaikat ora tau ngaji alfiyah dan istifham apa isem napa? Ndak cerita gitu kowe ora wajib percaya, tapi betapa malaikat itu dia guyon ya seneng ndak, Pak. Oh, malaikat itu butuh hiburan ndak, Pak? Mereka juga hamba Allah kayak kita. Kita mencintai mereka karena mereka ibadur rahman. Mereka juga harus mencintai kita karena ibadur. Kalau nanti ditakoki. Gus cara jenengan dadi wali nggih seneng mlaku-mlaku teng alam langit malakut. Gak aku ya ora seneng. Tapi ya Gus. Nah, malaikat sing ning alam langit iku cara mlaku-mlaku ning bumi jenenge ya wisata. Cara dene ning langit biasa sing ning langit. Dadi mlaku-mlaku ning bumi anggap napa? Nah, berarti aku ning gone tempat sing sering dienggo wisata malaikat. Jadi aku ora usah moral alame dekne wis sering wisata ning alam. Nah, itu memang nyata, saya tidak hanya guyon. Tenggene hikam ada keterangan gitu. Abu Yazid Al-Bustami itu seorang mursyid paling populer. Mursyid paling populer kan Bahauddin anak Sabandi, ya, sama Abu Yazid itu Al-Bustami. Itu di hikam dijelaskan. Ya Abu Yazid, kamu andaikan kenal dengan Tuhan dan ketemu Tuhan, apa yang kamu minta? Terus dia cerita. Saya beberapa kali ditawarin. Ketika orang-orang minta ingin melihat surga dan neraka, na'udzubillah min dzalik. Saya tidak ingin melihat surga dan neraka. Ketika orang-orang ingin ketemu Nabi Khidir, saya tidak ingin ketemu Nabi Khidir. Ketika orang ingin jalan-jalan di langit, saya tidak ingin jalan-jalan di langit. Terus ditanya sama muridnya, kenapa demikian? Mulai saiki juga, sekarang juga aku nyekseni pengiran. Ning dinti ya bumine pengiran, ning dinti kekuasaane napa? Jadi aku nak ngenteni roh kekuasaane pangeran, ngenteni roh swarga, neraka, ngenteni langit, berarti aku nyepelno pangeran sing keadaane saiki. Pangeran kuwasa mulai saiki, ora ngenteni sok. Keajaiban ciptaane pangeran roh rugen yo sajaib ora usah sok. Mulane darani ahli ma'rifat. Yang saya inginkan itu ma'rifatullah, tahu Tuhan. Jika saya di mana-mana yang saya ketahui juga napa? Tuhan. Ora usah ngenteni itu alam malakut, swarga, neraka sampai situ. Niku mau makom kelas tinggi. Dan saya kebetulan karena saya orang alim, saya setuju dengan makam-makam itu. Orang usah modal keramat, tapi ilmiah. Jadi bang keramat tenan muga langit miber ya ora iso. Wis cocok milih sing hakikat, wis ora usah miber, ilmune napa? Hakikat. Amun cocok ora usah modal. Napa? Cocok ora usah modal mabur, tapi ilmune napa? Lho nggih misale sampean iso miber tok langit, sing kok sekseni apa? Kekuasaan Allah kan? Lah saiki kowe kumpul Rukin, kumpul Mustafa, sebut selesainya apa? Sama kan? Paham ya? Lah iya misalnya kayak iso miber itu bukti kekuasaan itu kan? Allah. Sebut selesai kekuasaannya. Lah saiki wujud sing saiki sebut selesai ya? Podo kan? Lah mulane Abu Yazid, aku ora karep apa. Ning kono-kono ujung-ujunge sing tak selesai kekuasaane. Mulane Nabi Muhammad ki ngoten tenang mawon. Dia ada mukjizat kalau Nabi Isa ya tenang, orang ada mukjizat kalau Nabi Musa ya tenang.
Ketika tongkate Nabi Musa dadi ula sing gubedhi, iku bukti kekuasaane Allah. Ketika Nabi Isa iso nguripno wong mati ya bukti kekuasaane Allah. Lho ana iku bukti kekuasaane Allah, apa langit sing gubedhi, bumi sing gubedhi, laut sing wombo ora bukti kekuasaane. Malah ning umat Nabi cukup inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan anane langit bumi, anane macam-macam wis bukti kekuasaane Allah, ora usah ngenteni sulapan. Paham nggih? Sebab itu Nabi radhi mukjizat itu bukti ilmune luwih kelas tinggi. Mergo mukjizate Isa ngenteni sulapan uripno wong mati, mukjizate Musa ngenteni pertunjukan tongkat dadi ula. Sementara mukjizate Nabi Muhammad nunjukna kekuasaane Allah wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iriyati rubijanahi la umamun amsalukum. Delok manuk kekuasaane Allah, delok angin ya kekuasaane Allah. Wa tasrifir riyah ya kekuasaane Allah, wa sahabil musakhkhari bainat sama'i wal ardi, delok mego kekuasaan. Artinya apa? Intensitas pengakuan kekuasaane Allah ning umat Nabi luwih intensif karena per detik, per sekon, per area bumi ku kabeh dadi kekuasaane Allah. Nah ngono umat Nabi mesti luwih afdal timbang umat Nabi Musa. Yo mesti luwih afdal timbang umat Nabi Isa. Mergo kira-kira ngene, umat Nabi Isa ape muni Allahu Akbar ngenteni Nabi Isa nang uripno wong mati. Umat Nabi Musa ngakoni Allahu Akbar ngenteni Musa tongkate dadi. Tapi nek umat Nabi sing waras ya tentu sing waras iki bakasane. Kowe iku per detik ropo wae yo muni Allahu Akbar. Paham nggih? Wong ora di duwe sumpah iso guyu Allahu Akbar. Wong kok gableke ngono. Wong utange akeh kasus akeh turu mara Allahu Akbar. Ono ngomong. Paham nggih? Paham lho ini siri. Biar sampean tahu kenapa Nabi Muhammad begitu bangga justru tanpa mukjizat-mukjizat yang kayak begitu. Karena dengan demikian intensitas pengakuan kudratullah lebih sering dan lebih tinggi. Niki sirine kenapa Nabi Muhammad sing radhi mukjizat spektakuler justru diarani Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Paham ya? Nah ini luar biasa ini. Mulane sampean kudu bangga ben Nabi Muhammad ben roh karepe. Ben roh napa? Justru dengan kekuasaan Allah yang model yang umum-umum saja kados inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulkil lati tajri napa fil bahr. Itu justru kita intensitas musyahadah, intensitas kita akan mengatakan Allahu Akbar luwih sering. Ora usah ngenteni mukjizat sing spektakuler kaya ingkilabu atau Musa hayatan. Ora usah ngenteni ana tongkat dadi napa? Paham ya? Jadi kula saniki sesadar-sadarnya. Jadi man abuka warane mudin itu ternyata tenang. Malaikat yang sungkan tenang. Ini kita tak ceritani sing ilmu kono iki. Kowe ora ngandel ora apa-apa, pun aku kula nak cerita sing ora hadis sahih kowe ora ngandel ora apa-apa. Cuma timbang kowe ngandel pendapat dhewe atau ngandel pendapat ulama. Paham ini juga. Timbang bantah karo karepe atau bebo ngandel lah paling gak. Tapi setelah itu nyata. Kula riyen nggih janggal. Kenapa man abuka kok dijawab Ibrahim? Ya itu tadi, intisab kita itu hilang semua. Karena nama-nama orang tua kita, keluarga kita mungkin tidak dikenal di alam langit. Yang dikenal adalah alame corona. Ya, alame corona apa? Tadi kemudian bebas Khalid Bangkalan di Deguyonan. Pokoknya yo kancani yo pokoknya malaikat takok ngenteni ketua apa? Padahal Khalid cerita santri. Aku dhewe nak ditakoki yo ape muni ngono ngenteni ketua apa? Lara ketuane Nabi Muhammad ora kakuati malaikat. Nabi Muhammad malaikatnya dikira Nabi Muhammad yo grogi lho. Mergo Abdulun Khalqi, napa Abdulul Khalqi. Padahal sampean yaumana tuqula unasin bi imamihim. Sampean diceluk iku imame. Iki nek diceluk, "Sik malaikat ngenteni ketuaku." Yo nandeni. Dipakai di audit diwakili ketuane. Rupa-rupane Nabi Muhammad pasti wajokno. Gusti, kula teng donya niku perang kalah kalah. Nasib kula ora tau tepak kaya nabi-nabi sedurunge. Lah niku mergo kompensasine kula dihak napa? Sapa. Sekarang niku kula minta. Saya kira nabi golek ruhen sofa. Ora tau zakat bareng. Wong zakat rukun Islam ora tau ngakoni. Sing sombong nek disuge kan paling dosane tak kabur. Nek melarat dosane ora tau zakat. Bagus. Boleh. Lah engko sing jawab sinten? Nabi Muhammad. Jadi kulon saat ini tambah sangat mencintai nama. Nomor 2 yang perlu kulon elingkan teng jamaah mriki. Jangan pernah maknani hadis nganggo adat. Saya sampai mati meskipun saya jatuh cara masyarakat, saya akan sowan pangeran sampai maknani hadis nganggo hukum napa adat. Kena maknani hadis nganggo sunah Rasul, nganggo hukum adat. Saya ini termasuk orang yang jarang mendatangi undangan
walimah atau undangan. Jarang sekali. Sering saya itu ditegur. Gus dari Kanjeng Nabi wong nak diundang wong kudu teko. Ya tapi bayangannya, ya memang Nabi sering dawuh, hake wong mukmin nak diundang dulure mukmin teko. Tapi kemudian orang-orang maknani teko ning undangan iki undangan-undangan yang diciptakan sing gawe acara resepsi, acara macam-macam. Padahal maksudnya Nabi mungkin ya misalnya aku liwat rugen radhi beras, terus mriki kula radhi beras, maksudnya kan hal gitu tuh. Tapi kita maknani undangan ini undangan manten, undangan sunat, undangan. Memang kalau saya nganggur ya datang, tapi sebenarnya dimaksud Nabi itu termasuk hakim mukmin, nak diundang dulure mukmin tak. Ya misalnya kan kadang kita liwat, terus ana rugen teko ren. Bapak kula loro ke sepeda terno. Kan rene sen anak kula loro jek tulung ngutangi dhuwit tak go mriksakno. Lah undangan sing ngene iki lho sing wajib mbok sembadani. Tapi tahu-tahu makna undangan itu dimaknani undangan apa? Lah ulama nekat koyo kula ya memang jarang. Tapi kula nekat mon tenang om. Karena kalau yang nekat ada orang alim tidak jadi pelajaran. Nah, orang alim kan orang termikir, mesti ada alasan. Orang ngadili rada grogi. Jadi penting, terkenal ngalim penting. Dia mau mengintimidasi. Artinya masyarakat itu punya jeda untuk menghusnuzoni, jangan-jangan punya alasan. Minimal gak langsung moni. Nyatanya dia tenan. Rata-rata gitu, api-apian coba. Yang baru. Hadisnya kan nyatanya. Jenengan buatan nanti. Kita takut apa-apa berengkel. Takut gitu. Kita terang. Ya maksudnya undangan itu rakyat diundang uang terus teko. Iya, waktu lah. Nah diundang toko-toko sering rodo-rodo toko-toko udang. Gus mampir, Gus. Ya, mampir. Nah, biasa nih jalan diundang uang. Gus mampir, Gus. Ya, apa? Ada takut hukum ya? Aku sering teko. Mungkin satu hari lah berapa kali saya datang undangan. Tapi undangan sing ngono-ngono iku. Tapi tahu-tahu secara hukum adat maknane nekani undangan itu ya begitu itu. Sing diteror ada duit barang itu. Loh itu ya termasuk undangan, tapi jangan hanya itu maksud kula niku. Tapi kita kan tahu-tahu undangan kayak itulah yang dimaksud nah. Jika kena rata teko dicing tenan. Padahal kita berkali-kali nggak itu ngaten iki ya nekani undangan kok sesuai ngaji ngenteni wong. Ini pangeran ditulis, Pak, nekani undangan jamaah ngaji kan ya. Ya kula sering liwat diundang dia. Gus mampir. Yo napa? Iku kula badhe tanggal tuh yo, kadang ya ana wong sugih. Gus mampir ana apa? Kok badhe kaji begini. Yo, ini teko ya. Tapi maksud mereka kan pas resepsi haji niku pas pestane niku. Kon kota. Wong nate jam 11 nang pas haji ke sini tuan. Haji ora sing kaji telu. Tekane gone praktek rata kok kabeh. Mosok diundang wong cek aneh. Jadi undang telu, nak tak lakoni sitok ora adil, kabeh gak mungkin. Lah adil ya perintah pangeran. Jadi ora kabeh. Nek ngintimidasi aku alasane hukum pangeran, ya aku adil ya hukume. Ya, lha iku adil ora teko napa? Kabeh. Ya kok lagi tenang mawon ora mesti diatur ana mboten. Santai. Mau kalau mbok lama ngawur, mbok pede, mbok lurus terserah pangeran nilai-nilai ya. Tapi yang jelas saya mengajak jenengan latih lah bahwa dawuh Nabi ku aja geman mbok maknani nganggo hukum. Paham ya? Jadi maksudnya Nabi nekani undangan iki nekani celukan iki ora diceluk tanggam, terutama hal-hal yang emergensi. Misalnya diceluk tangga loro anake napa? Iku mesti kado ulama sing waras darani berdoain sing ngene iku. Paham ya? Nggarwan kanggo wong loro kanggo. Tapi tahu-tahu makna undangan kan? Memang untuk walimatul arus itu banyak ulama mengatakan fardu, tapi banyak juga mengatakan hanya sunat. Itu saja syaratnya fardu tidak tercampur larang wedok, ora ono maksiat, ora ono keangkuhan. Wes syaratnya fardu pirang-pirang. Walhasil ora sido. Walhasil kira-kira ora sido. Begitu juga masalah silaturahim. Saya jelaskan gini di desa saya saja saya berani. Apalagi jenengan. Misalnya silaturahim. Kita ini kan sering misalnya tonggo nyileh sendok, nyileh piring, nyileh mangkok. Itu sudah silaturahim, nyileh bendo, nyileh peso wis silatur. Tapi tahu-tahu masyarakat ngukur silaturahim ponakane sunat kudu teko. Ponakane kawin kudu teko. Padahal kita sudah silaturahim setiap saat. Makanya di Quran termasuk fawailun wa yamnaunal maun. Sing mencegah hal-hal kecil sing menjadi kebutuhan keluarga. Kayak disilih mangkok ora oleh, disilih piring ora oleh. Sebenarnya silaturahim yang dimaksud di Quran ya hal-hal yang kecil-kecil gitu. Kal ibroh wal qas'ah wal fa'si. Contohnya begitu. Tapi tahu-tahu masyarakat punya ukuran. Pak D ora koyo Pak D, ponakane kawin ratep. Padahal Pak D ini sering zaman sekolah aliyah tangoni 5.000.
Engko anak ponakane mriyang dikeki dhuwit 50.000. Tapi iku gak dihitung, sing dihitung tetap ukurannya pas resepsi gak tak. Nah ini loh, yang kenapa kasih kok dimaknani model masal bodho sapa sing ngawiti. Itu saya paling tidak terima. Dan saya termasuk ulama paling nekat berani meraktekkan. Kalau biasa ketemu saya tentang itu. Kalau ketemu ponan-ponan biasa kalau sebenarnya. Tapi nak pas acara Pak Dene rawani ngundang. Bapaknya mesti Gus kula niki mau ngaturi pirsa nak ponakane jenengan. Kok mau bagus banget iki kula terpikir. Wes kadung terkenal. Loh, memang kalau terkenal loh, ben orang itu mindsetnya berpikir itu berubah. Ben ngergani ngamali Pak Padie sing keseharian. Jangan sampai ngamal yang keseharian ini batal hanya hal-hal yang diciptakan masyarakat. Misalnya Pak Dini sering nyangoni nak ponakane sekolah, sering nukokno sepeda, sering nukokno pulsa, mungkin HP. Itu kan kesehariannya sudah bagus sebagai Pak Dini sering. Cuma untuk ngukure bapak resep sini rata kol batal kabeh. Kebaikan sing napa? Sing harian itu napa? Padahal maksudnya Nabi ya kebaikan malah yang harian itu kan. Hal-hal sini tuh yang perlu diluruskan. Nah, sampean ra nekat kados kula ra usah anut kula, tapi sampean harus yakin bahwa pendapat saya lebih benar. Selain dipikir ya relatif gak geruduk pendapat kados kula niku relatif gak napa? Alladzina yura'una nas niku maksude wa yamna'una ma'un itu urusan-urusan begitu. Ning gone tafsir jalan sebenarnya kalqas ahwal faksi. Ya sudah begitu. Kula nu nganti saniki nak hakul jar sing kula mesti tekoni salat jenazah. Niku mbok ngeluwalah kula tekoni. Kok kula tak omongi, Gus nak diundang mau mati nek mesti teko. Wiling-wilingan nak mati ya. Tapi sebenarnya mati kira teko ya ora apa-apa ya tenang. Kita ora usah butuh karena nunggu swarga. Bukan apa, biar orang itu tahu ya. Kalau kula nak diundang resepsi misalnya undangannya jam 8, tak tahu barang ya kula teko isu. Kula tetep teko, tapi mau diatur. Kok kon ngonteni resepsi suambutane wong 5, wakil keluarga lanang wedok mbah kono. Pokoke nanti rantek-entek. Nanti nopo? Rantek-entek. Saya itu tidak anti ndak ya. Tapi jangan sampai vonis-vonis ini berlebihan. Sehingga kasihan Pak Lek Pak D yang sudah menjalin silaturahim bertahun-tahun. Dibatalkan hanya pas resepsi, tidak ada. Pak D opo, ponakane kawin sunat ora tek. Padahal reputasi sosialnya luar biasa. Padahal Quran itu dimulai fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Quran itu dimulai dari mithqala dzarrah. Amal apa saja yang kecil pasti ada nilainya. Misalnya pas ponakan 6 habis sekolah bersama orang juga ada nilainya. Pernah keluarga pas khitan, pas apa saja lah kamu bantu juga ada nih. Tapi tahu-tahu masyarakat bikin satu nilai yang versi mereka sendiri. Yaitu pas acara resep. Lalu kapan mereka iman sama miskola dzarrah? Paham ya? Kapan mereka bisa menghormati miskola apa? Miskola dzarrah. Engko ora suwe ngono, misale Rukin ngaji aku puluhan tahun gara-gara mati aku ora teko terus guru apa pas aku mati ora teko. Akhirnya ora ngene nek misale Rukin guru apa aku ben wayo ora golekno. Wah, yo repot aja terus. Karena gurunya kurang ajar, mati ada. Coba saya itu memang ingin melatih masyarakat saya. Gimana mereka itu kembali lagi menghormati semua bentuk kebaikan. Sing miskola nopo. Paham ya? Jangan pakai nilai kita sendiri. Mau sama nak ben disenengi Allah, disenengi Rasul, anu kula. Artinya sunnah Nabi itu ya begitu-begitu. Murah, meriah, diridani pangeran. Bukan tidak niki kata saya. Manjan nih, kalau manjan dis, kalau dia super pengiran terkenal ngalim. Maksudnya itu ketika di mazhab aneh-aneh paling wong Gus Nusa, paling di alasan. Ya memang yang ngomong gitu kudu wong terkenal ngalim. Nah orang ya di, waduh, diserang kanan kiri, ke atas bawah. Ada kaca gue lagi, cerita gue lagi. Pulau nyorot terus. Wah, gitu pendapat itu senyenrang mau ngake. Padahal kalau yakin bener. Nak jenengan ngono enak. Aku lho kok ngalim pas-pasan. Salam dhewe ngalim napa? Pas-pasan. Sing ngongkon sapa? Niki penting kula aturaken. Jika sunnah Rasul itu kita jalan. Kula mulai mulut ini sinau terus tentang sunnah Rasul. Ternyata Nabi ngendikan itu yang diriwayatkan Qadiyat. Qadiyat itu seorang ulama top yang spesialis ngarang Hukukul Mustafa. Ini dengan kitab Asy-Syifa fi Hukukil Mustafa.
Sofa. Mungkin kalau kiai alim pernah baca. Itu Nabi Muhammad sempat ngendikan, siapa yang ingin mati selamat, maka ikutilah sunnahku. Ikutilah apa? Apa antiknya di kitab itu? Ternyata Nabi ngendikan gini toh, sunnahku adalah ya bunaya kata Nabi. Jika kamu bangun tidur dan kamu mampu walaisa fi qalbika wisyun ala ahadin wala hikdun ala ahadin fa'al. Jika kamu bangun tidur, kemudian kamu legowo terhadap fenomena sosial, kamu tidak punya kedengkian, tidak punya niat kebencian sama siapapun, fa'al. Ketika mana kita tangi turu, gak dia niat kepengen metna wong, gak dia niat derengkeni wong, gak dia niat ngrugekno wong, fa'al. Kowe sampean termasuk wong sing bareng aku ning swarga. Jadi ora usah nyanyi barak kok aku adin kok bengi misalnya. Tapi kok nyanyi ora apa-apa, kula alami mawon. Sing nyanyi ki napa? Nyanyi, sing kepen bengak-bengok ora paham nggih monggo, semoga walhasil. Ya enggak apa-apa, semakin intinya itu penting di sekolah Zahra itu dihormati. Termasuk sing tanpa modal dari Nabi, kowe nak kepengin anut sunahku, sampeyan kancaku ning swarga. Yaiku mulai ki nak tangi turu, kowe ra di kebencian ning gone si A si B. Fa'al. Dari Nabi napa? Iku ya sunahe napa? Nah. Lho nggih jelas sunahe Nabi nglarang la tahasadu wala tabaghadu. Kamu jangan saling mendengki, jangan saling berhasud. Iya. Tapi tahu-tahu sunnah Nabi dimaknani. Sing ora gelem berjanjian anti sunnah Rasul. Sing ora gelem dibaat anti maulidir. Tahu-tahu ini vonis kita apa vonis Nabi? Vonis kita kan? Vonis kita apa vonis Nabi? Vonis kita. Dari seduluran diundang resepsi ora teko. Padahal resepsi ini utang sing iku mau. Iya karpe. Lah niku kula pesen teng ngaji niki, jangan sampai maknani hadis kalian hukum yang diciptakan atas. Makna iya hadis pakai sunnah Nabi. Wong riyen zaman Nabi waliman ngeten, misalnya wonten rugen kawin. Itu ada sahabat itu kawin enggak matur Nabi. Lho kan kowe kok guyu-guyu napa jare misalnya kanjeng Nabi. Niki kanjeng Nabi kula bantu bojo. Rondo tak perawan jare. Ya niku lucu. Rondo lek kanjeng Nabi. Kok gak perawan jare. Perawan ku enak ardo biliatir sithik-sithik wis gelem tak rondo ra gelem jare. Tapi ku ya lucu. Tapi kulo di anak-anak sing wis perawan. Lah anak perawan tetep perawan ra tukaran. Ya wis rondo lah jare. Tapi dibantai lek sahabat wis dibantai. Lho niki hati sok lho. Sing nate ngaji-ngaji mesti tanti pirang kasih. Terus, lah kok gak waliman? Mboten kanjeng Nabi. Mboten gadah napa-napa. Wes waliman kok tak kei wedhus kok ngomong niku sing liwat-liwat diceluk ya wis wonten mawon ora kok. Saiki undangan, nang wedoke fotone dipasang. Ora satu Nabi pasang foto ning dalan-dalan. Aneh-aneh wae. Boten tenan niku. Wes sampean ngandel kula ya monggo ora ya monggo, jelas ora resiko bagi kula. Resiko bagi jenengan. Wong ora ngandel ulama nu resiko. Jadi sebetulnya sederhana sekali. Jadi Nabi nganggep muasyarah bil ma'ruf dimulai di sekolah apa? Sampean tak ceritani. Aisyah itu ndak kaya. Ndak kaya. Tapi beliau dianggap lomo. Itu ceritanya sederhana. Suatu saat Aisyah ditamoni wong wedok. Ada anak putri kali. Masih yang satu digandeng, yang satu digendong. Ketika Nabi rawuh, si ibu itu sudah balik kanan, orang pun mungkur, cara Jawa pun mungkur. Itu karena Aisyah hanya bisa memberi satu kurma. Jadi buatan segenggam kurma, dan satu kurma. Ini kalau ibu dibagi kali. Digendong, dibagi kali. Yang setunggal separuh dikasihkan yang digendong, separuh dikasihkan yang. Jadi ini kasih Nabi, ya Aisyah, ibu yang belas kasih sama anak yang kayak gitu. Itu mewakili sifat Allah ya Rahman. Dia pasti masuk surga karena sifat kasihnya pada anak. Jadi dia untuk masuk surga itu cukup mengasihi anaknya karena amanannya Tuhan. Tapi dengan intimidasi kayak jenengan, ra iso mlebu swarga ora tau nekani muludan kok. Ora iso ora tau nekani pengaji. Jadi Nabi itu kalau muji orang gampang sekali. Sesuatu yang menjadi fitrah manusia kayak mengasihi anak itu juga dipuji luar biasa. Bahkan yang hadis-hadis kanjeng Nabi itu kalau sholat ingin sekali lama-lama. Tapi kalau dengar bayi nangis Nabi mempercepat. Karena tahu haknya bayi itu pada ibu. Jadi surah Nabi itu mudah sekali. Walau alhamdulillah kok tuwar kenal orang tahu teko. Tapi enaknya terkenal alim wong rawani ngaji. Tapi kalau gak adil. Ngaji yang kalau gak tak buat. Kalau gak ngomong mungkin nak bilang pulau udang itu nak pas nganggur gitu. Kau nak buat ini buat nopo-nopo ya tak umum loh.
Jenengan sing ora teko ya ora usah tersinggung. Kula mboten ora tersinggung. Miskola dzarrah napa? Ngomong yang ngerti tenan Gus Bah ora tersinggung tenan. Cuma aku ora teko ora kenal Gus Bah. Emang kali akhirnya wong teko kepen salaman be aku. Apik lah Gus Bah. Asale tak umum to. Ora teko. Dari wong teko ora sempat salaman Gus Bah, bisa salaman angel ra karuan. Buatan ini cerita ilmiah. Tapi betapa pentingnya ikhlas. Napa pentingnya apa? Enggak loh. Kenapa khutbatul itu tidak wajib? Khutbatul itu tidak wajib mendengarkan. Padahal yang pernah melakukan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi bersolat itu pidato nih. Ini hadis sahih. Sama tanya orang-orang alim. Saya mau khutbah. Siapa yang ingin mendengarkan ya fasma, ya dengarkan. Kalau yang ingin bubaran kalian sorry. Karena khutbah ini tidak wajib dari Nabi. Mungkin ini Nabi tapi pidato mungkin timai. Saya sebagai Nabi dia akan mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Bukan luar biasa itu. Tapi wong Nabi ya sampai apa? Ngeruwono Nabi. Tapi Nabi legowo ngendikan yang mau bubar nggih monggo. Lha iku tak tiru. Sunan Nabi sing ngoten-ngoten niku lho. Ngringano masyarakat wah ya ringan. Misalnya kalau seneng rugen tenanan ya susah. Bujine kasus lapor anak kasus. Nah senenge pas-pasan kan enggak pati lapor. Jadi ya enak lho, disenengi pas-pasan nggih napa? Ora pati re. Kalau baleni malih. Jadi sunnah Nabi itu yang didhawuhna Nabi itu dimulai walaisa fi qalbika hidun ala ahadin wala tabaghudun ala ahadin. Kamu kalau bangun tidur dan kamu tidak punya kebencian sama seseorang, tidak punya niat buruk sama seseorang, itu sudah melakukan sunnahku dan kamu bersamaku di surga. Jadi sunnah Nabi itu banyak sekali. Misalnya kasus kula, saya itu kan rata-rata kiai kan jubahan pakai serban, alasannya pakai rida itu serban. Pakai jubah itu sunnatin Nabi. Kan tak kok, ora tau serban, ora tau jubahan, itu kan sunnatin Nabi. Iya, ora jubahan ya bujal barang ayo kata guyon. Kowe nak delok film-film Arab, bajingane ya jubahan, wong saleh ya napa? Jubahan. Ya jadi kenapa Gus ora tau jubahan itu lho? Sunnatin Nabi itu diambil. Termasuk tawadhu kaya umume wong wis sunnahe. Jadi jangan-jangan sunnah Nabi jubahan karena adatnya orang Arab jubahan. Dan kaya umumnya orang itu bagian dari sunnah. Nah, jadi kalau adat di Jawa macaknya gini, saya ngikuti adat ini juga sunnah Nabi. Karena ngikuti adat tempat yang tidak bertentangan dengan syariat itu bagian dari sunnahnya Nabi. Mereka wama arsalna mir rasulin illa bilisani kaum. Jadi Nabi, setiap Nabi pasti dengan logat atau gaya hidup kaum. Jadi ini ya bagian dari sunnah. Cuma saya misalkan sunat, misalnya saya seringnya kalau ngaji pakai baju putih. Wis ra jubahan misalnya sunat putih. Onone sunat sing kowe ra iso. Sunat Nabi ku mulang ngaji, lah aku mulang kira mulang. Jadi aku rasa jubahan wis sunat terus. Mergo sunat Nabi ku mulang ngaji, lah aku wis mulang. Lah kowe jubahan ra mulang. Akhirnya ngakoni. Kula nggih mun grogi. Wong bakas wong alim lha mulane sekumpan. Jadi kaya kula niki fisike mun bek sunah. Mergo dipritung. Tapi tahu-tahu kan sunah Nabi ku diwakili misalnya jubahan serbanan. Sebagian jenggotan rakumisan, wong kan sebagian cingkrang. Ya macam-macam, orang pakai versinya sendiri. Bukan nyuci versi dia, betah melarat sunah Nabi. Terkeras. Kalau memang pilihannya demikian nggih monggo itu ya. Sing milih cingkrang nggih monggo. Paham nggih? Milih jenggotan nggih monggo. Milih betah melarat nggih napa? Enggak ada masalah. Toh semua miskola dzarrah dihitung oleh Allah Subhanahu. Paham ya? Jadi kalau sampean misalnya, tapi wong bodho ngaji ya perintahe kanjeng Nabi kuwi berarti sampean mlebu sing iku mau. Mlebu sing wong. Lah kan dulu tadi kan kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban. Nah itu yang alim, nah itu ya rodok ngalim ngaji. Nah itu pendengar, nah itu penggemar. Ya pokoknya sampean mlebu sing nomor piro kan karek milah. Paham. Wis pokoke harus mlebu. Soal guri-guri lah. Pun ngene iki kula wacana, niki sing radi napa. Kula wacana iki. Niki tangisane Sayyidina Umar ketika Rasulullah wafat. Niki tangisane Sayyidina Umar ketika Rasulullah napa wafat. Kula wacana. Ben sampean ngerti apa?
keluane utawi napa nggih. Ketersiksaane utawi ngerasa terpisahane Sayyidina Umar. Dan carane seneng Nabi ra nganggo versine dhewe. Mboten nganggo versine napa? Dhewe. Ngono kowe carane seneng nganggo versine dhewe. Malah sesat. Warwiya anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku sumi'a dan krungoni sapa Sayyidina. Maksudnya wong liya krungu badha mau ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar didengar yabki ingkang nangis sapa Sayyidina Umar wa yaqulu lan dawuh sapa Sayyidina Umar. Bi abi anta wa ummi demi bapak ingsun lan ibu ingsun. Ya Rasulullah, pokoke maknane ngoten. Lakot kana teman-teman ana apa jibun apa saka. Saka utawi napa cara mriki niku tataan apa? Misale meja ngeten iki terus didamel tataan ngeten terus Nabi munggah cara mriki. Ora nganti meja pokoke ada kayu besar sing kira-kira tingginya di atas nomor rata-rata terus Nabi nak khutbah niku mriku. Napa niku? Mboten nganti mimbar, urung di mimbar iki bakatane. Ketika masjid belum punya mimbar iku Nabi damel watu sing napa damel kayu. Ah, andi-andi wae kare sebuah ngono. Ana urun ngono ora apa-apa. Kula nek ndek kanca lucu malah iku kebablas tenan. Ana kiai ku isina. Bar ngono maca bapak. Bapak tak jorok-jorok. Maknane lafaz-lafaz sing khas alate wong wedok. Lah kiai ini ra diwani. Suamine sing gede-gede guri wani. Temenan padahal maknane jorok. Dari santri ngono kok ora wani. Lah, mereka maknane vulgar. Wah, pusing. Satu bu ingkang khutbah panjenengan annasa ing manusa alih ing atase situ. Fala maka sura mongko semangsane akeh sapa anasu manusa itakut ta mongko ngalap panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan hum ing anas. Fahanna mongko nangis apa aljitu apa kayu wau tataan wau. Li firafika krana pisah kalian jenengan. Lho niku teng hadis sahih. Sampai sahabat itu dengar rintian apa. Jadi saat itu sahabat mau sholat dengar rintian. Kan mencari siapa yang menangis napa? Ternyata tidak ada yang nangis. Ketika dicari, ternyata sumber suara itu kayu sing biasa digo khutbah sinten Kanjeng Nabi, yang sekarang ditinggalkan Nabi, mergo Nabi gak ada mimbar. Nabi gak ada napa? Niku nangis. Mergo biasa didai Kanjeng Nabi kok mboten. Terus biasa didai kowe-kowe malah seneng. Hatta ja'alta sigo damal panjenengan ya bapak ing tangan panjenengan alih ing atase jabin. Fatakana mengko dadi tenang apa jibun. Terus tenang. Dari Kanjeng Nabi. Wes ra apa-apa ngamalam wis ditampa dari Kanjeng Nabi. Saiki aku genti ning mimbar. Mergo iki untuk iku bentuk jatah tak unggahi dari Kanjeng Nabi. Wae dikandani. Dari Sayyidina Umar, fa ummatuka mongko te umat panjenengan iku kanat ana sapa ummatuka. Iku aulal we berhak bil khanini kelan nangis. Nangis ilaika maring sira. Lama farabta semangsane misai panjenengan hum ing umat kita. Kula luwih berhak nangis. Mergi jenengan tinggal. Itulah ceritanya ini. Cara mereaksi Nabi ketika wafat. Itu ada yang nangis kayak Sayyidina Umar. 90% sahabat rata-rata trennya itu nangis. Karena nangisi pisah sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi dia wonten mawon sahabat cara berpikir itu beda. Ya wonten yang seneng. Dia senengnya ngeten. Menangi Nabi di sisi Abu Jahal, Abu Lahab. Menangi Nabi diusir sanging Mekah. Dan ketika di Madinah, Nabi itu enggak ada orang kafir harbi. Tapi wonten yang munafik. Yang napa? Jadi walhasil Nabi ning dunia ku lara kabeh. Jika sebagian sahabat cara berpikir radina bir rasul, ikhtara wa ta'ala bir rafiqil a'la. Aku iku ora bakal kasih ngenangisi Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi saiki bareng ar-rafiqil a'la. Ambek kanca-kancane para nabi lan para syuhada. Dan Nabi saiki sadhe pengen. Wis ben ikhlas, timbang mbek kowe ruwet. Timbang mbek kowe apa? Bariku, sahabat yang nangis sempat menerima logikanya ini. Bahwa kehidupan Nabi sekarang lebih baik. Kalau matrukan Mustafa yang bulat-bulat ini. Kan dengan logika itu kan Nabi nasibnya lebih baik. Warang sahabat itu hampir menerima logika itu. Saya itu nangis, saya itu tuh. Karena itu semua. Loh apa kok nangis? Aku gak nangisi nasib Nabi. Nangis siapa? Aku orang yang bibir. Wah, rumah juga orang itu. Artinya kan dene itu orang nangisi nasib Nabi itu maksudnya. Jebule ora sayang Nabi to nangisi awak dhewe to. Jadi dua ceritanya sahabat yo lucu-lucu.
Jadi bareng logikane mulai diterima. Kan masuk akal tuh. Lapo Nabi kok tangisi. Saiki ma'rofikil ala wis ma'ifanihi minal anbiya wis pokoke ngono-ngono iku. Ya soal saling ngono. Sepule bariku dene napa? Kejari ra ono sing rumah kita. Ben nasibku yo ngono paling aku mati sampe Mustofanu. Guya guyu wis Gus Pak sing ra tak ngel-ngel wis napa. Bariku nangis sak sumpet ra ono sing dilapuri ya. Oh, dasar egois. Ini dari sisi Umar. Ini ben rasamen. Cara mencintai sahabat. Waqat bi abi anta wa ummi ya Rasulullah waqat balagha min fadilati kaidah. Niki kitab Ihya ya kula wau lali ngaten. Niki kitab Ihya juz tunggal. Jadi itu halamannya itu di Ihya juz sinten tunggal. Keutamaan jenengan anja ala ento gawe sapa wa taala taataka ing taat ning jenengan digawe taat tau ing taat ning Allah. Saking mulyane jenengan itu taat teng jenengan sami kalian taat ning Allah. Mayuti Rasul faqat atau Allah. Bi anta ummi ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inta an akhbaruka. Iki sing hafid-hafid iki. Benak manane Quran ku dijiwai. Allah nyeritakno ka ing panjenengan bil api kelawan disepuro angka sanging sira. Qabla ayyub biroka. Dene ento crita sapa Allah ka ing panjenengan didampi kelawan dosa. Pakola mongko dawuh sapa Allah taala dawuh aqwahu an kalima adin taala. Apa wis nyepuro sapa Allah angka sanging sira Muhammad 5 krana perkara adinta. Ngekei izin sira Muhammad lahum maring munafikin. Jadi ngaten maksudnya. Niki tiang-tiang sing hafid sing biasa ngaji tafsir. Ternyata kata itu luar biasa di mata Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, betapa cintanya Allah kepada engkau sehingga ketika Allah mau menegur karena engkau salah, itu dimulai itu bilang di sepuro dulu. Jadi katanya Allah sebagai pangeran, kadang nyalano Muhammad mau terima utusane. Piye wae Muhammad dibanding Allah mau terima utusan. Dan kadang Allah yang kepengin nyalahno. Kepengin apa? Lho iku nek nyalahno, Allah nyebut nyepuro sik. Nyebut nyepuro sik. Misale apa wa angka. Ya semakin tak sepuro, tapi juga baleni meneh rai-rai kok munafik kok kaya keleluasaan. Tapi kata-katanya Allah ya semakin tak sep. Tapi juga baleni meneh wong rai-rai kok munafik bukan ono. Begitu juga ning surat Fatah. Ya firallah Allah mata kodama mindam kita. Andai kan Allah ora seneng Muhammad mesti carane ngomong ngene, "Mas dosa mate." Berhubung ngono ke sepuro be aku lagi tak sepuro. Ora ngono carane negur Allah. Mas kita sepuro. Kowe yo menungso nak salah-salah bisa tak sepuro. Iku ternyata kata-kata itu bagi Sayyidina Umar luar biasa. Sehingga Sayyidina Umar yakin sekali betapa cintanya Allah pada engkau. Sehingga kalau mau menceritakan kesalahan engkau dimulai kata maaf dulu. Itu kan paham. Jadi itu Sayyidina Umar cara memahami apa wau angka 5 azinta. Itu dimulai dari kata apa. Jadi berita gembiranya didahulukan. Jadi Sayyidina Umar. Dia mau tahu orang Arab paham. Mana nih boleh jembrak. Bi antau mi Rasulullah sallallahu fadilat ka an ba'ataka akhiral anbiya wa zakaro kafi awali. Jenengan itu nabi paling akhir, tapi pangeran nak nyebut ku dhisik. Yaiku wa ilaqatna minan nabi nami taqahum wa minka. Lan saking sira Muhammad wa min Nuh wa Ibrahim. Bi anta wa ummi ya Rasulullah wa laqad balagha min fadilatika inka. Termasuk keutamaan jenengan anak ahlan nar. Sak temene penduduk neraka ya waduna iku seneng sapa ahlun nar. Ayapunu yang tawono sapa ahlun nar kot atau ka teman-teman tuat sapa ahlun nar ka ing panjenengan. Wa hum khalate ahlun nar bena adbaqiha ana ing ngisor-ngisore neraka. Yu adabu disiksa sapa ahlun nar. Ya quluna padha ngucap sapa ahlun nar ya laitana atona wa atona rasulullah. Jadi kamane Sayyidina Umar nak ngelem. Jenengan cek populer, cek hebat jenengan. Wong sing neraka jelas-jelas. Iku kepingine dadi umate jeneng. Jadi Nabi itu begitu populer, nganti wong sing disiksa neraka, iku sambate ya letana atau nabuha wa atau nar rasul. Tuh ning dunya aku dhisik ora tuat Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti populer ya, ngira nyebut bapak mbak, mesti disebut-sebut tetep Nabi sapa? Muhammad. Jadi gampangane populere jenengan nganti wong sing neraka disiksa, ngono sing dilingi tetep jeneng. Nah, kok getun ra anut jenengan. Itu kan hebat ya sing marane manani Quran. Wis ora paham. Mboten sampean tak latih. Carane maknani Quran ora iso kok Sayyidina Umar. Dadi ora karepe. Nah maknani Abdul kados kula wau. Muni umat Muhammad kados kula wau. Insyaallah itu luwih didaya tekan. Iso mau ngintimidasi wau. Lha niku tenan. Wong sing ngene kitab-kitab sunnah mboten tenan buran. Sajane riwayat ngoten niku ora tenan tapi pancen ulama iki ora. Wonten tiyang mbok ngipi para langsung. Debate Sayyidina Umar be malaikat. Jadi malaikat mungkar nakir jarene teko.
Pas Sayyidina Umar kabudut. Ini cerita ilmu hakikat, ngomong ilmu kasyaf. Barang malaikat muka nakir. Oh ini kan seru. Mergo mripate kaya kendil sing ngobong timah. Jadi mripate menganga sak kendil, paham kan? Siunge iku pokoknya seru. Napa? Kan malaikat muka nakir ceritanya kan serem. Sing gowo godo, pokoknya seru. Lalu Sayyidina Umar siap. Malaikat. Saya sahabatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu harus duduk sama saya. Saya ini sahabatnya orang umat ini. Malah ini aku sahabat maknanya kanca tuh. Jadi luwih seru tuh. Timbang umat kan seru napa? Kanca. Malaikat loro. Aku iki kancane Muhammad wong paling afdol ning langit lan bumi. Lan wong paling disenengi pangeran. Kowe kudu tunduk mbek aku. Wah, malaikat itu. Terus aku iya ya sahabat Rasulullah. Mereka diintimidasi dengan nama besar. Diintimidasi dengan nama-nama. Jadi kita cerita orang kita apa? Zaman aku tuh percaya mau zaman wangel loh kadang-kadang. Sementing di khazanah ke, sementing sama di khazanah apa? Oke. Jadi pada orang percaya terus tapi rata roh. Jika ada yang rasional lagi walau kita menurut orang percaya, tapi kita biar iso, orang percaya terus. Tapi ambil duit, dunia percaya. Mana ngomong? Walhasil terus, aku itu sahabat kancane, tak terjemah bahasa Indonesia. Aku itu kancane, wong paling mulia di langit lan bumi, paling senengi pengira. Aku kudu tunduk ya. Maksudnya gue kan gak kancane wong paling afdol sama ini. Enggak dong. Iya ya sahabat Rasul, saya pasti menghormati sahabatnya Rasul. Saya punya perintah dari sisi mana orang permohonan. Saya punya apa? Perintah. Wujud sing sangar ngono iku ilang. Dan mulai detik ini setiap orang mukmin termasuk umat Nabi kowe ora oleh sangar-sangar ngono iku. Penampilan nopo? Wah. Lho niku nggih nurut tenan. Penampilan nopo? Berubah. Dan itu jarene ulama-ulama sok ben nak mungkar nakir familiar mbek kowe itu jasane Sayyidina. Kalau ini ngono ya ana kita. Lan kula pede mawon. Coba nak malaikat mbek aku macam-macam tak elingno. Tetapi itu memang nyata, itu ada hadis sahih. Yang ini hadis sahih. La yu'adzibu wahu qalban fihi bi'a'un lil Qur'an. Tidak mungkin Allah itu menyiksa hati yang dalam hatinya itu ada Quran. Jika orang-orang hafal Quran itu dihormati betul di langit dan bumi. Disebut nak malaikat. Siapa yang ngobong aku malaikat? Betul karo ngobong Quran. Paham ya? Jadi sebenarnya itu alat intimidasi. Itu ada dua. Cuma nekat orang. Nah aku nekat. Siapa yang ngobong aku? Berarti ngobong apa? Dan memang cara ngendikan Nabi itu, Allah tidak akan menyiksa hati, sehingga hati itu ada. Sehingga banyak hadis tentang fadilah, wong hafal Quran itu memang dari hadis-hadis yang kayak. Makanya kalau pede mau. Malaikat sudah, sampean jangan melihat sisi negatifnya. Salahnya kamu cara berpikir, mungkar nakir kerong, tukang godo uang, tukang minta uang. Gue udah usah gitu, gue sekali-kali melihat sisi positifnya. Mungkar nakir itu ya wong sing iman. Dia anut perintahnya pengiran. Nah, pengiran sayang Nabi Muhammad. Nah, ngono kita be mungkar nakir ya kanca. Ya kayak mudin iki lho apik, carane ngajari napa? Ora usah dredeg, ora usah kaget. Iku ya makhluk kaya kowe. Padahal ku diri dhewe moco dredeg. Saya apa? Jenengan ro ketemu wis dredeg. Lha kula biasa besok mudin kula. Mbak, bareng jenengan ro ketemu wis dredeg. Aku cukup mati. Wah, parah. Mboten iki cerita teman. Ini dawuh Sayyidina Umar sing diriwayatno Imam Ghazali. Ya, diriwayatno sinten? Ya, timbang sampean seneng Nabi model nganggo taram dhewe kan ra masalah to, Pak. Wong ora dur ngoten. Biabi anta wa ummiya Rasulullah. La in kana Musa bin Imran aqtahu wa hajaran tanpa dirminul anha. Nak Nabi Musa duwe mukjizat, watu diseblak dadi napa metu napa banyune. Sama ada bi'ajaba min asobi kakina naba amnal ma'. Itu hebat jenengan. Mereka tangannya jenengan tahu ngetokno banyu. Ini zaman perang Khaybar, kila zaman perang Khandaq. Pokoknya gamane ngene lho.
Nak watu ngetokno banyu jake tunggal. Ini gunung-gunung kabeh sumberan nak lewat jalur napa watu. Tapi nak tangan ngetokno banyu niku ora ana critane. Walhasil mujizat Nabi Musa ku enteng, cek tom jenengan. Kalau iki walhasil critane ijek napa? Karena mujizat Nabi Musa itu masih normal. Watu ngetokno banyu masih normal. Masih tidak sepadan dengan aso di Rasulillah, diriji-diriji Nabi sing ngetokno napa? Banyu. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah la in kana Sulaiman bin Dawud atahu wa rihutu wa sahir wa wa sahir. Nabi Sulaiman yo dhe mukjizat, yaiku nak numpak angin sak perjalanan padha karo perjalanan sebulan. Sama ada bi ajaba minal buraq. Jadi kamane Nabi Sulaiman nak moro India. Misalnya Mekah India itu perjalanan 2 wulan, nak Nabi Sulaiman cukup sedina. Riyen Sulaiman tengane mlaku-mlaku ning India, ku bojone akeh. Mulai riyen India ku wedoke menarik. Lho tenan, senengane Nabi Sulaiman mlaku-mlaku teng ndi? Iya. Lho tenan. Mulane dhekne sisi tak barbar. Lho kok den butuh kok urung bas. Dunyane kakek. Ya misale wong lho di sapi 1000 lho. Kabeh duwe anak bisa kuati tenan. Lah anak pitik. Wis pitik 1000 misale iki. Kabeh anake 6. 6 generasi ketiga. Oh, tak kuati malaikat itu mulai. Sulaiman lah barbar. Sisi tak kabeh napa? Karuan mesti salah ngono langsung bun rokok. Dene Nabi kan mungkin bener kok. Malah terus dihitung ya. Diaudit terus. Warah barbar ngenteni. Mulane Sulaiman itu ndekne nyesal. Kesugihan apa? Ora barbar audite napa? Lah niku teng India niku misale perjalanan niku kan perjalanan angine Sulaiman nak perjalanan 1 bulan ditempuh 1 dari Sayyidina Umar nak ngenyek. Iki hebat jenengan. Tuh India ngenteni sedina orang dino. Jenengan tok langite tak cilatan. Mulane jarene Sayyidina Umar, "Fama za bi a'jaba minal buraq khina saraita bi ila sama'is." Tabi'a. Gampangane paling banter Sulaiman duwe angin dolanane tok India tok Palestina. Kelas jenengan dolanan tok langit sab itu. Alhasil Sayyidina Umar ngelam kanjeng Nabi Muhammad tapi yo ngadili Nabi liya ya repot. Uang nak seneng mesti oper, Pak. Lha ngelam Nabi Muhammad kok ngenyai kancane. Ya Nabi Musa kan yo kancane Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman ya napa? Ya repot, pancen wong seneng ya ngoten niku. Tapi wong seneng sih maksudnya yo tak wae napa? Apa Sulaiman duwene angin paling banter tok India Palestina. Jenengan duwene buruk tok langit sab itu. Ngono. Repot tenan ya. Bareng ngoten summa soleta subha min laylatika bil abdha niku jenengan isih langsung medun malih tok Mekah. Ora terus semangsang kok Sulaiman ngenteni angine teko. Dadi nek ape balik keteni angine napa? Wah, ya repot ta wonten ketuan ya no. Kali angine lali bar. Lewat ini wonten cerita teng kitab-kitab. Nabi Sulaiman ya tahu bingung, tahu nganggep malaikat Israel itu salah alamat. Napa? Kodene udah kanca akrab. Kali kula di kanca rukin. Nabi Sulaiman takok be malaikat pati. Malaikat pati ini sing sempat salah sampai pengira. Israel, rukin itu cabut nyawani. Tapi ning India nyabut tem. Malaikat ini kan tetap ngerti, rukin itu manggone ning Palestina. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina. Cara sakniki teng ngendi? Sion Sulaiman itu sakniki teng wilayah Palestina. Walhasil malaikat Israel tetap ora mandi. Palestina. Mereka ngerti nak Rukin berdarahnya Sulaiman. Paham? Sempat curiga malaikat pengiran Rukin itu. Wong ning Palestina kok njupuk ning ngendi? India. Malaikat tuh saking dini apa takok Nabi Sulaiman. Jadi dia menampakkan diri. Mereka apa takok. Maksudnya pengiran itu piye? Bareng malaikat itu belajar ngelirik Rukin, meriang Rukin. Berhubung ini kronine Nabi Sulaiman. Konco aku cileyangin tak maju. Tapi Sulaiman tuh bisa KKN. Ibu loh malaikat Israel itu akan cakup ya Nabi Sulaiman. Yo, lalu cileyangin tak maju. Lalu kan maju tuh budi. Iya. Barang maju dia budak ke malaikat. Oh ngene to maksudnya. Barang dia dijabut. Kowe mau tengok-tengok malah rata jabut. Mergo rata jabut pas dipilih Sulaiman ndak sesuai perintah. Akhirnya Rukin ketun. Halah aku rumah Sulaiman. Aku mau tengok-tengok di Palestina, agak mandi jupuk. Mereka prosedur standar itu sudah budi. Melayu. Jadi Nabi mulai ingkon di kono angger rojo kroninan. Wong angin kok disilehno.
Piye karepe Nabi Sulaiman? Keramat disilekno. Mergo raja ning digor gelem troninan, paham nggih. Lha niku tenang. Mun kula terusaken niki pokoke mahabbahe Sayyidina Umar teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dengan resiko ngenyek kanca nabine. Ya sampean anu kena ora ya kena. La in kana Isa bin Maryam aqta huwa isya al-mautah. Nak pancen Allah Taala iku ngekeki mukjizat Isa bin Maryam iku iso nguripno wong mati, wong ya wong utah. Wong utah iku nek wis mate, iku Nabi Isa iso ngurip. Iku ora hebat, ijek hebat jenengan iso nguripno mok daging wedhus sampil. Jadi sekali Nabi itu tenggene hadis-hadis sahih niku diracun oleh perempuan Yahudi ya, diracun kalian perempuan. Niku mok teng daging sampil wedhus. Jadi daging gak utuh. Iku lewat mukjizatnya Nabi dagingi matur, ya Rasulullah saya jangan makan karena saya diracun. Intinya Nabi Muhammad kepengennya. Nah Isa nguripno mati dia padahal jantungnya ijek, paru-paru ijek gitu ya. Paham nggih? Nah wong utuh urip meneh gampang. Jenengan mau daging tok iso napa? Iso urip. Pak Umar. Jadi kapan deh? Wah aku nggak tahu itu. Nah kalau paham, betul kan langsung paham. Waktu ngalim paham. Artinya kalau awang utah uripnya kan wajar toh, karena organ tubuhnya bisa apa? Komplit. Momennya kalau rugen umara itu bandel. Uripnya gampang. Paham ya? Organ-organ umara lebih bandel. Kau macul yo kuat apa-apa napa? Niku nak mati diuripnone luwih gampang. Lah Kanjeng Nabi mau daging wedhus sak melejen, satu potongan. Iku lewat mukjizat Nabi iso urip. Padahal ora ono jantunge, ora ono paru-paru. Dari Sayyidina Umar, apa Isa? Mukjizate kurang seru, gamane kurang napa? Mukjizate kurang napa? Lha niki mulutan rasa panggung, rasa podium, rasa nyangoni kan enak to. Jadi gampang, artinya mau kula niku ape anu syariat Nabi sing gampang-gampang ya. Tapi kula niku yo keramat. Niki cerita keramat kula. Niki tak hadis dinemat. Berala pengajian umum itu rata-rata mesti diundang riyen tau ngaji kula. Jadi rata-rata nek pidato teng desa kula napa tangga desa nggih tetep keluar kala ya khusus Gus niku guru kula. Nek kula yakin mboten rawuh. Jadi tetep tangga-tangga ra wani nyalahno, iki diundang wae hormat. Kadang sedurunge pidato nggih sowan. Punten Gus kula pidato ya tapi ra pidatone aku ra apa-apa. Tapi kok ajaran sesat macam-macam. Pokoknya cerita, barang apa dilakoni, ada ditinggal paling ilmu mesiku. Artinya gini ya, sebenarnya kalau kita ikhlas, tetap ada jalan keluar. Kita menentang arus itu ada jalan keluar. Lalu sing pidato ini nggih ikrar nak kula gurune. Semuanya nanti ngaji kula. Jadi ini ngakoni nak kula wong alim. Ya ini ya biasa, tidak menjadikan salah. Jadi enake wong terkenal ngalim gitu. Ada masa-masa jeda dimaklumi. Masa-masa jeda dimaklumi. Sebagian nekat takok, sebagian husnuzon kan enak toh. Kame. Sebagian nekat takok, sebagian tetap hus. Nah orang ngalim, tahu ngaji tahu ora kok dipendapat kok ngono waduh. Tahu maca takbir tahu ora loro sampean. Padahal cara mencintai Rasulullah kayak Sayyidina Umar luwih dahsyat. Kelasé nyepelekno Nabi liya. Pak Umar, tapi oleh gawe kias masuk akal. Isa yo hebat mergo matetek diuripno iso. Tapi piye wae organe cek utuh. Jadi cek gampang, logikane cek apa? Lah iku ketika Kanjeng Nabi diracun mbek wong Yahudi iku mok sak potong dah. Iki iso ngomong, iso urip. Dasar di. Tentu dasar mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad. Oh no. Iki pamada bi ajaba mukjizate Nabi Isa ora luwih dasar minasati senimbang wedhus potongan mau. Almas mematikan ben racun. Khina kalamat nalikane ngomongi apa sat almas mumaka ing panjenengan. Tawaya hale utawi sat almas mumaka iku maswiyatun wis dibakar. Wis ketok-ketok barang. Pakolat mongko ngucap lakaman ing panjenengan apa adira apa daging dira napa? Sampil cara mriki napa? Sampil oleh ngucap ngene la tak kulni. Aja mangan panjenengan ni ingsun. Pak ini mongko tak temne ingsun iku masmumatun iku dira. Dunia Al-Fatihah.
sampean tahu untuk ijazah selawat mahasiswa. Niki kula waca ijazah selawat mahasiswa. Niki mboten ijazah iki kula waca sampean nak krungu ben dapati kaget. Ini lafate anak tapi dil. Lo mau nak sing duwe disemak, nak sing ora ngrungokno. Niki selawat ingkang dilampahi beberapa ulama. Termasuk guru-guru kula waca gitu maniki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sholli ala man minhu insyaqqatil asrar wa falaqatil anwar wa fihi irtaqatil haqa'iq. Wa tanazzalat ulumu adam fa'jazal khalaiq wa lahu tada'alatil fuhum falam yudrikhu min nasabikun wala lahid. Faryadul malakuti bi zahri jamalihim unika wa qiyadul jabarut bi saybi anwarihim mutatabbiqah. Wala syai'a illa wa huwa bihi manut itlawal wasitatu la zahaba kama qilal musid salatan taliku bika minka ilaihi kama huwa ahlu. Allahumma innahu sirrukal jami' ad-dalu 'alaika wa hijabukal azam al-qa'im baina yadak. Allahumma alhiqni bi nasabih wa haqqitni bi hasabih wa 'arifni iyyahu ma'rifatan aslamu biha min mawaridil jahl wa aqra'u biha min mawaridil fadl wa ahmilni 'ala sabilihi la hadratika hamlan mahfufan bi nusratik waqdif fi 'alal batili fa'atmagha wa zidja fi biharil ahadiyah wansulni min awhalit tauhid ta'akhirni min fi 'aini bahril wahdah hatta la ara wa la asma'a wa la ajida wa la uhissa illa biha waj'alillahumma ya wal hijab al-azam hayata ruhi wa ruha sitra haqiqati wa haqiqatuhu jami'a awalimi bitahqiqil haqqil awwal ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya batin isma'ni da'i bima sami'ta bihi nida abdika Zakaria wa ayyidni bika laka wansurni bika laka wasma' bayni wa bainak wa qul bayni wa baina ghairika Allah innal ladzi farada 'alaika al-Qur'ana la rasika ila ma'at Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar nas'aluka ya wa bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hanan ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali amma risana wa zurriyatuna ya Allah wa man ahabbana wa talami Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata wa tasbihaka wa kandala wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta nusabbihaka wa nuhammiduka bi annahu ya Allah subhanaka Allahumma bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika min kalimatik subhanaka Allahumma bihamdik hatta tarda walakal hamdu ba'da ridha walakal hamdu ya Allah ba'da ridha lakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'da ridha walakal hamdu hatta tarda lakal hamdu hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik la nuqsi sana'an an 'alaika anta kama asnita 'ala nafsik wa anta ya Allah tusabbitu lakas samawati sab'u wal ardu wa man fihi walakal hamdu mil'is samawati wal ardi wa min ma syi'ta min syai'in ba'du walakal hamdu mil al-mizan wa mil ma syi'ta ya Allah ij'alna wa qaddirna minal hamidin wal musabbihin ya wal mukabbirin laka hatta nahya wa namuta wa naf'ata ala zalika ya mardiyan intak wa mahfufan fi nusratik ilahana anta qayyumus samawati wal ardi fa aqimna bi syuhudika wa aqimna fi khatratik hatta la nara wa la asma'a illa bika ya Allah fa inna la haula wa la quwwata illa billah shalli ala habibika Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa manasatu zuratan fika sikini Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallim ala jami'i anbiya'ika wa rusulika ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah